Yn gyntaf, ar am. Helo, Jerry Hunt ydw i. A Richardwyn Jones ydw i, a croeso i gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith, podlediad lle mae'r Americanwr holl wybodus yma o Cincinnati, Ohio, sy'n bellach yn athro Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor yn ceisio addysgu rhywfaint arna fi ynglŷn â cyfoeth fy iaith fy hun. A mae'n gyfres arbennig, Jerry, oherwydd bod ni'n edrych ar maes llafur lefel A Cymraeg. Yn union. Ag da ni yma yng Nghaerdydd tro hwn, a be da ni'n mynd i drafod gyntaf? Wel, da ni am drafod un arall o gywyddau Dafydd a Gwilym, sef yr Wylan. A da ni'n fans o Dafydd a Gwilym, jyst i'ch atgoffa chi, da ni wedi recordio sawl pennod yn mhrif gyfres yr Hen Iaith ar Dafydd a Gwilym. Felly, os oes gennych chi ddiddordeb, cerwch chi wrando ar heini, nawn ni roi dolen atyn nhw yn nodiadau yr bennod hon, ond da ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr Wylan. Felly, beth sy'n arbennig am hon? Wel, mae'r cywydd hwn yn enghraifft o gywydd llatai. Iawn? Right. Ac ystyr llatai yw negesydd serch. Ydy'n gwir, mae'r gair llatai, mae'r elfen llad yna, fel yn y gair anllad yn wneud serch ac angerdd, felly, ond negesydd serch. Felly mewn cywydd llatai, mae'r bardd, mae'n dychymygu i fod yn anfon rhyw aderyn fel arfer, weithiau anifel arall, weithiau y gwynt yn yr lleiad. Crwpan? Nes ymlaen, os ni'n symud ymlaen o'r 19th ganrif, mae'n gywydd llatai doniol sy'n gyrru malwan. O, ffantastig. Yn yr oesau canol, o Dafydd a Gwilym yn gallach na hynny, doedd. Felly, mae aderyn yn neud negesydd da, achos mae'n gallu hedfyn yn gyflym. Felly, mae'n ddychmygus, mae'n ffantasiol iawn. Dyn ni'n gweld dychymyg byw y bardd ar waith, wrth iddo ddychmygu, yn gyntaf, mae'n bersonoli'r aderyn, mae'r aderyn yn gallu siarad, a wedyn mae'n deud wrth aderyn i fynd a neges at i cariad o. Felly mae'r negesydd, sef aderyn, Wylan yn tro hwn lle, yn mynd y neges ar ran y bardd, ar ran Dafydd a Gwilym at i cariad o lle de. Felly mae'n y batrwm... Wel, un o'i gariadon o, os dwi'n cofio am Dafydd a Gwilym. Yn union, hollol. Ond mae cywyddau llatai Dafydd a Gwilym yn dilyn yr un patrwm yn fras fel arfer. Iawn? Yn gyntaf, mae'r bardd yn cyfarch y darpar negesydd, y darpar llatai, mae'n ei gyfarch, a wedyn mae'n ei ganmol, mae'n ei wenieithu, achos mae eisiau i ddarbwyllo, i fynd ar y neges dros dy fod. Chdi di'r crwpan goran y byd. Ie. Tasaw yn crwpan. Yn union. Yndi, i ganmol mae'n dyfod yn hardd ac yn fedrus ac yn y blaen. Wedyn, mae'n sôn am y ferch, mae'n egluro pwy ydy hi a lle mae hi, a mae'n rhoi y neges iddo fo. Wel, dos di at y lle yma i gyfarch y ferch hon ar fy rhannu. Dyna'r patrwm yn fras, iawn. Mae'n gywydd y mesur caeth hwnnw wedi adeiladu gyda chwpledi a saith sill ym mhob llinell. A mae gynghanedd yn orfodol ym mhob llinell hefyd. A nawn ni ddechrau, nawn ni cymryd tameidiau bach, os ti'n dechrau trwy ddarllen y ddau gwpled cyntaf lle da. A dyma fi yn rhaid fy sbectol ymlaen, achos mod i'n hynnyddio'n gyflym. Reit. Yr Wylan deg ar lanw di-oer. Na i stopio fan hyn, mae'n ddrwg i am dorri o draws, ond mae'n rhaid i'r gair ola fod yn un sill. Cywasgyd idio o diw a wyr, a mae'n mynd yn un sill. A dyn ni'n gwybod mae un sill idio, achos mae saith sill yn y llinell. Ac tas yna fwy nag un sill yn y gair hwnnw, fes yna ormod o silla. So, talfyriad o be di'r gair ola yna? Diw a wyr. Diw a wyr, oce. Wel, dwi'n falch bod chdi stopio, so ni'n... Dwi eto. Yr Wylan deg ar lanw dior. Unlliw ag eiri neu wenlloer. Dilwch yw dy degwch di, darn fal hael, dyrnfol heli. Felly dyma fo yn cyfarch yr Wylan ma lli, ac yn ei chanmol hi, yn ei gwenieithu mewn ffordd. Mae'r llinell gyntaf yn hawdd iawn o ddall, dydy, Wylan deg ar lanw, llanw'r môr. A mae'r Wylan yma, mae Dafydd yn ei chyfarch ar y môr, dyn ni'n ei ddychmygu ar hwrach ar draeth Aberystwyth yr Wylan felly. A mae'r Wylan yna'n arnofio, lly.
Ie, chos mae'n cael ei gysylltu efo Llanbadar yn y Ceredigion. Yndi. So mae ar draeth y den Aberystwyth. Hollol, yn union. Un lliw ag eira. Ie. Neu wenlloer sy'n hyfryd ydi. Yndi, hyfryd. Ie. A wedyn... Dilwch yw dy degwch di. Sef dilychwen, di-fai yw dy degwch di. Ti'n berffaith. Darn fel hael, dyrnfol heli. Ie, felly darn fel darn o arian wrach, neu darn rhywbeth fel hael, mae'n dysglurio, mae'n morwyn, mae'n dysglurio yn y môr. Dyrnfol, bol de, dŵr, fatha bol neu fatha bag sach ar gyfer dŵrn. Maneg. Maneg. Felly mae'n disgrifio siap. Ys ti'n dychmygu Wylan yn arnofio lle ar y môr, de? Mae'n siap, mae'n wylio fel siap maneg. Dwi'n siŵr pan dwi'n edrych ar dy ddilod, dwi'n ti'n hyn. Iawn, oce. Dwi'n trio dychmygu, ie. Felly maneg heli ynddo, rhyw faneg fatha cwch bach siap maneg sy'n arnofio ar y môr ynddo. Dyna un o pethau fel Dafydd a Gwilym ydy, mae just bob tro da ni wedi ddarllen o, mae'n llifo yn dydi. Mae'r synwyr sy'n yr iaith gyda fo. A ffordd mae'n pyntyru'r delwyddau wrth iddo dyfalu, creu disgrifiadau ffantasi o dychmygus hyfryd yma. Iawn, felly dar nesaf, pedair llinell nesaf. Da ni'n parhau gamol falla. Ysgafn ar don 20 wyd, esgyd falch edyn bysgodfwyd, yngor aed wrth yr angor, law am i, lili'r môr. Ie, mae'n wych dydi, felly mae ysgafn ar don 20 ar y môr yn wyd. Esgyd falch, felly balch a esgyd bian cyflym pan mae'n hedfan. Mae'n falch, mae'n aderyn hardd a mae hefyd yn gyflym. A mae'n bwysig achos mae eisiau yr Gwilym a fod yn negesydd. Nid crwban mo honno. Na. A edyn, ti'n dall y gair? Edyn, aderyn. Dyna beth o. Aderyn bisgotfwyd. Dyna wych da. So, bydda... Aderyn sy'n bita. Pisgod. A mi fwyd lle da. Yn union. Uno y raid wrth yr angor. Hynny yw, yno'r IT, bydde ti'n mynd yno wrth yr angor, pan mae'n mynd lawr y môr ac yn angor ei hun fel petai, de. Law am i, lili môr. Tydi'n hyfryd. A mae'n dychmygu fod yna gyda'r Wylan yma, law am i, lili môr. Mae'n hyfryd ydi. A wedyn mae'r cwplyn nesaf yn gorffen rhan gynta'r cywydd yma, lle de. So'r cyfarchiad mewn ffordd. Y cyfarchiad a'r canmol, de. Ie. Llythyr unwaith, lleth arianwyd, lleian ymryg llanw morwyd. Ie, felly mae'n dweud llythyr unwaith, debyg bod o'n wedi, fel llythyren, wedi cael ei ariannu, i beintio, hwrach yn arian, hwrach yn de. Peintwyd ti yn arian, yn union fel peintio llythyren ella, rhywbeth felly. A rhyw hen femrwn, mae'n gallu dychmygu yna. Lleian ymryg llanw morwyd. Ie, dychmygu lleianod yn yr oesau canol yn gwisg sy'n wyn, lli gwisg wen, ti'n bod? Ac yn y blaen, ymryg llanw mor wyd, felly. Hyfryd iawn. Felly, mae wedi cyfarch yr aderyn yma, yr Wylan yma, mae wedi i chanmol hi, a rwan mae eisiau cyflwyno'r neges, mae eisiau sôn am y ferch, a mae eisiau'r Wylan fynd ati yda. Cyweirglod byn, cair glod bell, cyrch ystym cair a chastell, edrych a welych Wylan, eigr o liw ar y gair lan. Ie, felly mae'r ferch byn, ystyr byn yw merch, ynddo? A mae hi'n gyweirglod, mae hi'n berffaith i chlod o ganmoliaeth berffaith neu addas de. Wedyn mae'n dweud, lle mae hi de? Ble mae'r Wylan yn cael hyd iddi de? Cyrch, dos di, cyrch. Ystym cair a chastell. Felly lle mae cair a chastell ystym yn troi, hwrach yn plygu o lan y môr. A wedyn edrych a welich, hynny yw edrych a di a weli di, Wylan, ynda? A treiglan meddal, Wylan, achos mae'n cyfarch y Wylan, felly treiglan meddal Wylan, eigr a liw. Eigr oedd yn y chwedloniaeth ganoloesol, eigr oedd mam y Brenin Arthur, de, ac yn ddynas hardd iawn, felly eigr a liw
ar y gair lan. Felly, mae hi'n, wrth gwrs, mae hi'n glws, mae hi'n debyg i eigr, mae'n gywir glod, ond mae hi mewn castell neu mewn tre gastellog, lle mae'n ystym, lle mae'n plygu, mae hi ar y gair lan, felly criciaeth, Cynarfon, Conwy, ond Aberystwyth o bosib. Aberteifi. Ond eto, gan bod Dafydd ei hun yn wreiddio lan Baden Fawr yn ymwyl Aberystwyth, mae bosib iawn mae Aberystwyth sy'n mynd. Mae'n gastell does yn agos at. Pwy wir? Pwy awyr? Un rwle. Mae'n goblin o bisin. Mae hon yn hardd iawn. Wrth ymwyl castell. A mi oedd Dafydd yn teithio ledled Cymru oedd yn ymweld ag yn y smôn na. Ac yn y blaen, felly fysa cynulleidfa rwle yn gallu dychmygu mae dyma'r dre gastellog agosad yn ôl. Reit, cymlaen felly. Dywaid fy ngeiriau dyn, dewised fi, dos hyd fy'n. Ie, felly, dwaid fy ngeiriau eiddgar dymunol hoffus da. Felly dim y fo'n deud, mae wedi disgrifio ble mae'r ferch yma da. Mae'n deud, reit, dyma'r neges, dwi eisiau ti fynd â fy ngeiriau i ati hi. Dwaid fy ngeiriau eiddgar dymunol hyfryd lly. Dywysed fi. Hynny yw, dywysed hi. Mae dywysed, mae'n fodd gorchmynol y ferf, trydydd unigol. Felly, dywysed hi fi, hynny yw, gadydd i hi fy newis i, dywysed hi yn de. Fi, de. Dos hyd fynd, a byn ydi, so ferch, dos at y ferch. Dos at y ferch, ie. Yn union. Byddai hun beiddiau hanerch, bydd fedrus wrth fwythus ferch. Bydd dywaid na fyddaf, fwynwas coeth fyw onis caf. Ie. Felly, byddai hun, hynny yw, os bydd ar ei phen ei hun, felly mae eisiau cael y ferch ar ei phen ei hun i drosglwyddo'r neges. Felly, bod y cyfa mor ffantasiol yn dychmygu bod yr aderyn ma'r Wylan ma'n gallu siarad yn mynd yn neges a sgwrsio. Mae hefyd yn ddynol da, ti eisiau cael y ferch ar ei phen ei hun i drosglwyddo neges. A wedyn beiddiau hanerch, meiddia, felly bydda ddigon dewr i hanner. Digon dewr i hanner chi, da. Dwi'n licio hwn, bydd fedrus wrth fwythus ferch. Merch fwythus, moethus, neu hyfryd, yn union, fedrus, hynny yw, eisiau trosglwyddo'r neges yn ofalus, yn gain, yn fedrus. A wedyn yr gwpl yma, bydd dywaid na byddaf, fwynwas coeth, fyw onis caff. Fedrai'n byw ebddo hi. Yn union. Dwaid na bydda fyw onis caff. A dyma thema sy'n ganolog i lawr o gywyddau serch gan Dafydd ap Gwilym. Yn wir i lawr o lenyddiaeth rhyngwladol lly, ers yr hen oesa clasurol lly. Y bardd yn deud i fod o'n glaf o gariad. A mae'n mynd i farw os na chai i ffwrdd lly. Yn union, hollol. Ei charu'r wyf, gwbl nwyf nawdd, och wyr erioed ni charawdd. Na merddin wenithfyn iach, na thaliesyn ei thlysach. Yn union. Ac bod Dafydd yn llunio llinella a wir, tameidiau hir, y ffordd mae'n gallu rhedeg brawddeg ramadegol dros nifer o linella mewn ffordd mor goeth, mor gyfrwys, mor wreiddio. Weithiau, mae yna bethau sydd o ran gramadeg yn syml iawn, daganiad syml fel i cheri'r wyf, Dwi'n ei charu, I cheri'r wyf. Dwi'n ei charu lle. Syml iawn yn pwysleisio beth sy'n y fantol fan hyn, A wedyn... Mae'n newydd bod yn mynd i farw os dwi'n mynd i charu. So mae hynny'n eith amlwg yn di. Ond erioed wedyn, erioed ni charawdd, ni charodd, mae awdd mewn Cymraeg canol yn mynd yn odd yna'n Cymraeg ni heddiw, felly erioed, ni charodd, erioed, na myrddin lly, wenithfyn fiach, hynny yw, sôn am i ddyn i geg yn hwyrach, ac na thaliesyn i thlysach. Wel, dyma'r ddau gynfardd Cymraeg. Myrddin a Taliesin. Sy'n sefyll ar ddechrau traddodiad barddol Cymraeg. Dyn ni cysylltu ar hen ogledd a barddoniaeth hynafol canu mawl o'r 6eg ganrif. Ond, yn ddiddorol ddigon, does na ddim cerddi serch
wedi goroesi sy'n cael ei priodoli i fyrddyn a Thaliesin. Ond eto, oedd y ddau yn feirdd mor enwog yn yr oesau canol, mae'n amlwg bod rhai yn tybio bod nhw'n canu ond hefyd dwi'n cymryd bod o'n elfen o ormodiaeth bwriadol. Does a neb, di hyd yn oed y beirdd mwyaf... A trwy hanes. Trwy hanes, mynd i gyn hanes. Erioed wedi gweld rhywun sydd yn flysach, sydd efo ceg. Be bynnag mae hynny'n golygu, wenithfyn ia. Ti'n llygad y le, dwi'n meddwl, achos pan dyn ni'n sôn am y traddodiad barddol Cymraeg, mae Myrddin a Thaliesin yn sefyll reit ar ei ddechrau. A mi oedd beirdd yn yr oesau canol fel Dafydd a Gwilym yn gwybod hynny. Felly mae'n sôn am ddechrau'n hanes ni fel beirdd Cymraeg. Does neb wedi... Mae'n dipyn o... Mae'n bisin, dydi. Cyprys dyn, gyprys dan gopr. Rhagorbrid rhy gyweir bropr. Na ni gyfer y llinell ola na gynta. Rhagorbrid, hynny yw pryd fel pryd y gwedd, sydd mae rhywun yn edrych. Rhagorol, felly golwg rhagorol. Mae hi'n dlws iawn yn de. Rhy gywir bropr. Dyn ni wedi cael cyweir yn barod lli, fel rhan o gyfansoddair lli. Proper, de. Hynny yw, mae'n hynod drwsiatus, mae'n smart iawn yn de. Mae'r gair proper yn dal i gael ei ddefnyddio ar lafar yn y math hwnna. Rhaid ni ac fod i gyweir proper lli de. Gyweir proper. Cyprys dyn dan gopr. Wel, mae'n debyg copr yma, lliw copr de. Mae'n sôn am liw i gwallt hi. Mae'n disgrifio hi wedyn, ond mae dan gopr, mae'n dan y gwall copr yma, disgler, reit? Cyprys dyn, gyprys. Gyprys, mae'r elfen cyprys yn gair ymgyprys heddiw, fel cystadlu. Felly, mae'n rhywun, mae'n ymgyprys amdani, mae pobl yn cystadlu i gael ei sylw. A Cyprys, yn debyg mae Cyprys, mae'n gallu gael dau beth. Mae'n gallu cyfeirio at yr ynys, Cyprys, ond Cyprys, mae'n amlwg i fod wedi dod ar Gymraeg yn oes Dafydd Gwilym trwy'r Saesneg. Cyprys, mae'n dod yn y Saesneg. Cyprys, Cyprys, yr ynys yna. Neu hefyd, mi oedd y math o liain, math o ddefnydd, tena, maen yn dŵad o Gyprys, de. Felly mae'n bosib bod y llinell yn dweud bod hi'n gwisg o liain o ynys Cyprys, de. So bysa'n golygu rhywbeth safonol? Hyfryd a drud yn union. A mae'n dychmygu hi yn ei ffrog, smart yma, o dan y gwallt lliw copr. Neu mae'n bosib i fod am i ni feddwl, neu o bosib, weithiau mae barddoniaeth dda gyda'i dau beth ar yr un pryd. Eisiau ni feddwl am ynys Cyprys, Cyprys fel Cyprys, Cyprys. Achos mi oedd yr hen, mi oedd Venws yn cael ei chysylltu â Cyprys. A Venws, wrth gwrs, sy'n ddim gorffori serch a chariad yn yr hen draddodiad clasurol. Un o'r ddau beth. So mae'n lot yn mynd, oce. A wedyn, dau gwbled, 4 llinell i gloi'r cywydd yma. Och Wylan, o chai weled, grydd y ddyn lanaf o gred. On i chaf fwynaf anerch, fyny henydd fydd y ferch. Mae'n eitha eglib y fe ddweud yna. Och Wylan, mae'n rhyw gwyno wrth yrru'r Wylan ar ei thaith gyda'r neges. Mae'n pwysleisio mor bwysig. Mae eisiau'r Wylan cydymdeimlad o Och Wylan. O chai weled, os ceid i weld grydd, boch yna, boch, y ddyn lanaf. Mae'r gair dyn yn fenywaidd, y ddyn lanaf. So, grydd hi di? Grydd hi. O, reit, oce. Mae dyn yn golygu fel hynny bod pobl yn dweud person. Mae dyn yn gallu bod yn fenywaidd neu'n wrwaidd ers talwm. Bellach mae pobl yn y gogledd yn dweud dyn y dynas yn dda. A mae'n biti, achos mae dyn mae'n ddi rhyw de. Y ddyn lanaf, y ferch lanaf, y fenyw lanaf. Ti'n gweld boch y ddynas lanaf y myd cred? Sef yr holl fyd Crisnogol. Yr holl fyd Crisnogol. Sef yr unig beth sy'n cyfri, wrth gwrs. Ond i chaf fwynaf anerch, os na chaf fwynaf anerch, os na chaf gyfarchiad mwynaf neu addwyn iawn,
Os di hi ddim yn ateb yn ôl, mae'n awgrymu i fod o'n gobeithio y bydd i Wylan o'n ddychwelyd gyda neges. Fy ni henydd fydd y ferch. Ac ystyr di henydd yw marwolaeth. Dyna be ni'n meddwl, felly. O'n i bai bod fi'n clod yn ôl. Gan ddi hi. Hi fydd yn niwedd i fath o beth. Eridia. Ffantastig. Esgo mae o'n gordd yn, dyni. Mae'n briliant. Mae Dafydd am Gwilym yn mynd amdani, dyni. Yndi. Ac mae'r cywydd hwn yn gymharol fyr, 10 llinell ar hugen. 15 cwpled yn da. Ond eto, mae'n teimlo'n gyflawn dydi. Mae'r holl beth, mae'n llifo, mae'r delweddau'n dod allan yna. A i fod yn gorfeid a hwyrach bod yna beth hiwmor yn hynna, achos mae'n mynd i farw ac yn y blaen. Mae'n gelain. Mae'n glaf o geriad. Ond eto, mae'n mor hyfryd nes bod yn cael ein signo i fewn a dyn ni'n mwynhau glistfeinio'r i sgwrs ar Wylan yma. A mae'n hefyd yn ddiddorol, dydi. Mae'r cyfeiriad at Myrddin a Taliesin yn ileoli oedd i mewn traddodiad. Traddodiad barddol Cymraeg. Mae'r Cyprus ma'n ddiddorol. Yndi. Mae'n elfen rhyngwladol. Dyn ni'n gweld bod Cymdeithas Cymru yn y cyfnod hwnnw, yn y berwaredd genfar 10, yn gwybod am y byd tu allan i Gymru am rhannau eraill o Ewrop, a pethau'n cael ei mewnforio. Weithiau maen nhw'n sôn mewn cerddi canoloesol Cymraeg am winoedd o Ffrainc a gwahanol bethau felly. Ac dyn ni'n cael rhyw gibolwg ar rhyw gastell ar lan y môr, neu rhyw dre gastellog, a dyn ni'n gallu dychmygu Aberystwyth, Caernarfon, Conwy, lle bynnag, yn hyfryd iawn, dydy. Na, a tywod, ar y peth efo Dafydd ap Gwilym ers i ti gyflwyno fi iddo fo, ydy'r just yr iaith ynddo. O'n i chaf fwynaf anerch, fy ni henydd fydd y ferch. Mae just yn... Yndi, mae'n gofiadwy iawn. Mae just yn hyfryd, ynddi. Hollol. Ac un peth i gloi, mae'n hyfryd, a mae'n amlwg, mi wyt ti wedi dotio, ti'n golli o'r ddarll yn y llynedd. Ti'n gorfod helpu fi egluro'n i fi ddeall. Mae'r iaith yn swyn o dydi, a mae'r gynghanedd yn rhwydo dy glist, a wedyn mae'r dychymyg yn cael ei rhwydo gan yr holl ddelweddau yma hefyd. Ond mae'n bwysig cofio, mae un ochr y geiniog yn unig dyn ni'n ei chael yma achos mi oedd Dafydd a beirdd Cymraeg eraill yn y cyfnod yn canu cywyddau i gyfeiliad telyn gan amla, ac dyn ni'n gwybod o Dafydd ei hun yn delynor lle ac yn cyfeiliodd ei hun. Felly mae rhaid ni ddychmygu pa fath o gerddoriaeth, pa fath o berfformiad cerddorol oedd Dafydd yn ei ddefnyddio i gyflwyno'r geiriau hyn. Faint mor gyflym neu araf yna, oedd o'n amrwyo y tempo a gan, oedd o'n tynnu tanner delyn mewn ffordd arbennig i bwysleisio pethau, a rafu weithiau, a chwincio ar y gynulleidfa fe ambell i ddinas. Felly dyna'r pethau hyfryd am astudio'r cywyddau yma. Da chi'n gallu dychmygu sut oedd Dafydd yn perfformio i gywyddau o flaen cynulleidfa yn yr oesau canol, ac mae'n y leir dychymyg lenwi ambell i fwlch o ran y perfformiad. Felly dyn ni'n cael rhan o'r darlun, ond mae'n rhan hynod gyfoethog. Yndi, a mae hwn eto, mae hwnna'n agwedd ar ni drafod yn y penodau ar Dafydd ap Gwilym yn y brif gyfres. Felly cofiwch, os gennych chi eisiau gwybod mwy, yna gallwch chi fynd i wrando ar penodau yna. Mae'r Hen Iaith i wastad ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube hefyd os da chi eisiau gweld ni, a da ni ar gael yn gyntaf wastad, Jerry. Ar am. Felly, diolch am hynny. Gobeithio, nes i fyna o. Gobeithio bod chi wedi cael bydd. Da ni'n gwerthfawrogi holl waith Richard Martin, sy'n wrthi'n recordio ac yn gwneud be bynnag mae'n neud i gael rhain allan at chi. Dewiniaeth ydy hynna, Richard. Ac mae'n eisiau, da ni angen diolch i rai bobl efo, Jerry. Da ni'n gwneud hyn ar ran Ysgol Gymraeg Prifysgol Bangor mewn partneriaeth a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a Llyfrgell Genedlaethol Cymru, a hefyd mae Cybac wedi bod yn helpu o ran trafod y sylwbws a'r union destyn ydy'n trafod. Felly mae'r gyfres hon yn ffrwyth partneriaeth ledled Cymru, a yna gyd yn cydweithio i drosglwyddo deunydd. Dyn ni'n gobeithio fydd o werth i chi wrth i chi adolygu a pharatoi ar gyfer arholiadau lefel A. Felly, pob lwc. Ond da ni'n gwneud o benna, achos da ni'n mwynhau. Dyn ni wrth yn gofod yn trafod yma. Reit, felly, gyda hynna, hwyl am y tro. Hwyl fawr.